Nyob zoo kuv tsoom saib mov tshua txhua leej txhua tus, hnub no tuaj sib ntsib dua nyob saum huab saum cua yom, tsis muaj dab tsi kuv coj peb los ncig saib kuv tij laug tus laus nraj dawb uas nws yog ib tug laus nraj uas yug los puag thaum me me seeb kawg nkaus khav khav kawg nkaus li na. Pliag nws yuav quaj rau peb mloog na. Los tom koob li thas this, heev tiag tiag, heev tiag tiag, heev tiag tiag, tus laus nraj dawb no mas heev tiag tiag. Cev tsis tau tes, cev tes ces xyuas li na tus no. Laus nraj dawb hawj tiag tiag. Nws npaj qhov twg ces nws yeej caum qhov ntawd li na. Nyob sab tom no tsom tuaj mas. Ub, nyob sab tom no los nws yog los sab tom no li thiab ne. Hawj dhau lawm. Qhov no khav heev os yom. Nrog tiag na, ntsej muag ces liab ploog li qhov nej pom no xwb na tsoom phooj ywg mov tshua na. Leej twg muaj poj no sau ntawv tuaj na, xav yuav ib tug poj coj los tso rau nws kom txhob kho siab na. Tus no yug los tau ob xyoos lawm na, xyoo no ces dawb li dawb xwb, tsaib no tsis tau dawb heev na. Tab xyoo no ces dawb thiab zoo nraug tiag tiag li na, ib ce liab ploog no xwb na tsoom phooj ywg na. Los muab thaij thaij tso rau peb saib nyob saum huab saum cua, rau peb tej xeeb leej xeeb ntxwv tau pom tau saib dab muag lawm xwb vim nim no neeg coob leej ntau tus ces cov tseg los kuj tseg, cov tsis tseg los kuj muab tua tua noj tag lawm thiab ces kuj tsis tshua muaj lawm na. A nus las tus no cia saib rau peb sawv daws saib xwb na. Yog ib tug laus nraj dawb uas khav li khav xwb na, tus no ncaws neeg puas ncaws neeg os mus hauv. Nqa kav pas na.